Вырӑс патшалӑх драма театрӗнче премьера «Ятсӑр ҫӑлтӑр» спектакле ҫамрӑк режиссер Сергей Юнган лартнӑ. Екатеринбургри театр институтӗнче режиссура факультетӗнче вӗреннӗскер хӑйӗн ӗҫӗнче чылай ҫӗнӗлӗх кӑтартать. Театрта ӗҫлекенсем пӗлтернӗ тӑрӑх, кун пек постановка Шупашкарта хальччен пулман. Сергей Юнганс пӗлтернӗ тӑрӑх, кашни режиссер хӑйне майлӑ ӗҫлет, хӑйне килӗшекен тема шырать. Вӑл ӑна ӑнлансан куракан та хапӑлласах йышӑнать. «Ятсӑр ҫӑлтӑр» пьесӑра комеди те, лирика та, философипе драма та пур. Сергей Юнганс пӗлтернӗ тӑрӑх, вӑл ҫӑмӑл меслетсем шырамасть, ҫавӑнпа та унӑн ӗҫӗсем те хӑйне евӗрлӗ. Нумаях классика пулнӑ. Ку питӗ современный, ташӑ юрӑллӑ ҫамрӑксем вылякан театр, спектакль кунта. Пӑхмалли пур кунта. Костюмсем те интереслӗ пӑхсассӑн. Декорацисене минимализм теҫҫӗ ӗнтӗ, ахаль вырӑсла каласассӑн. Анчах та ҫак декорацисенче питӗ тоже капӑрлӑх пур. Хӑйӗн смысл, то есть пур кунта хӑйӗн ҫак декорацисенче. Спектакльти хореографи сюжетпа пӗр ҫыхӑнура пырать. Оксана Ананьева Мона ятлӑ хӗре сӑнарлать. Вӑл Румынин чухӑн хулине Бухарестран килсе кӗрет. Ыттисенчен питӗ уйрӑлса тӑнипе вӗрентекен ӑна асӑрхать. Каччӑна Александр Смышляев вылять. Вӑл Монӑна юратса пӑрахать. Анчах вӗсен шӑпи ҫыхӑнмасть. Мӗншӗнне спектакльте кайса курма пултаратӑр. Постановкӑра ҫавӑн пекех Александр Шаповалова, Людмила Казимир, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Дмитрий Фадеевич, Сергей Куклин тата ыттисем выляҫҫӗ. Пирӗн Шупашкар хулинчи республикӑри ҫынсемшӗн питӗ кирлӗ спектакль. Кунта ҫӗнӗлӗх нумай. Хальччен курманни, илтменни, урӑхла кӑтартса парать режиссер кунта. Урӑх енчен кӑтартать. Ахальти пек мар, ахаль традиционный мар, урӑх енчен. Кунта хитре сӑмахсем, хитре актерсем, движенисем питӗ хитре. Кунта вӗренмелли питӗ нумай. Ҫамрӑксене те, аслӑраххисене те. Спектакль премьери пуш уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче пулать. Куракансене хапӑлласах кӗтсе илеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Александр Петров.